Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum de lei. Namai kena keu zie 25 tingkum 2024, ntak mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur gene anui Nagame gu MLAs me mina hangsena, zaine Kukime gu MLAs mina hangkereume kakge Assam Guwahati gene tettibe rimai ge sam ngua kampau de lei ze kacheu de lei. Zai anui Nagame gu MLAs menai Kukime gu MLAs me kakge herua bambe ge anui Nagame gu MLAs lam gene Awangbou Newmai, Kasim Vasum, Losii Dikho, K Leishiho, SS Olish aime bau zaine kecham chamme wang gai de lei ze acheu de lei. Zai chige anui Nagame gu MLAs menai Kukime gu MLAs me kakge herua bam ra hangge changbe ze Manipur ge Kuki menai ngkime kakge kakleube patbe gene anui Nagame je du tei kezau gai ra hangge tewbe lam gene lei ze acheu de lei. Zai chige herua bambe ge sam kahekibe ze Manipur ge kakleube patbe lam ge benai Free Movement Regime, FMR, Myanmar benai Indiaram gu border heram rai ge luton de ra hangge tewbe lam gene lei ze acheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge Dimapur Nationalist Institute of Technology and Innovation, NITI me ne sa ze Indiaram gu centreme ne kamkeu gai lei ze Nagaland ge henai kum tingkum 2024 kum ge board exam kecham cham kaime exam chu kamime mina 100 toppersme je 100% scholarship ngau gu lei ze kacheu lei ze sa lei. Zai chirunne mak ze mina hangkereu toppers leisiname HSLC gene, HSSLC gene zaine Nagaland University Graduation Exam ge stream kechum Science, Arts zaine Commerce ge exam kaime chaugume 96% exam henai kum raube ge rau chang lume mina hangkereu toppersme je state lam gene du hetu hi cham chei ze pei gu lei ze du kacheu lei ze sa lei. Zaine Assam ge Assam gu cabinet gene tettibe rimai ge Assam Official Language Act 1960 lam gene Manipuri mekua ze district medai ge Associate Official Language hangge lutei gai ra hang recognize tew ra kamkeu gai de lei ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa lei. Zaine Manipuri mekua chuna district medai ge Associate Official Language hangge lutei gai ra hang recognize tew ra hang Assam gu cabinet gene tettibe rimai ge kamkeu gaibe district ramme ze Cachar, Karimganj, Hailakandi zaine Hojai lei ze kacheu de lei. Zaine aize Assam gu cabinet gene tettibe rimai ge Assam Official Language Amendment Bill henai kum tingkum 2024 gu gene kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam, Bongaigaon District, Sonaikula Sankar, Azan Jatiya Vidyalaya Boys Hostel gene leisiname mina hangchumme je helui chi makme ramme ne tettibe kena keu zie 23 rimai tingmui ge nîm tat ti lei ze kacheu lei. Zai Assam Bongaigaon District Boys Hostel gene leisiname mina hangchumme je helui chi makme ne nîm tat tibe ruage ze mina hangkat da henai kum tingkum 2024 class 10 High School Leaving Certificate, HSLC gu exam kai kau lei ze acheu zaine mina hangna class 8 ge kaketei kau lei ze acheu de lei. Zaine school ge besuitewme ramme ne Manikpur Police Station, Bongaigaon District ge complaint kai gai bei ze chuna investigation lu lamui kagene aipau lam gene henum sia ze policeme ne chuna ria mi du du nîm ma rei lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland Check Gate, Burma Camp taige Urban Government Quarters ge anui Nagame mina hangkat petingkum 26 kau bambe kau nzenai kena keu zie 24 kam mai ge hechit siabe ne chai di de lei ze acheu de lei. Zaine chairman ne sa ze chige chai dibe peu ze penâu je ngua lu ze area ge wang gai kahechi kau rei lei ze kacheu de lei. Zai chipaupeu chai dibe lam ge policeme ne investigation lu penâu zaine pe kibaume zaine chipau ning ge bam ramme je sam kaneu de lei kagene mâ du chige chai dibe peu ndaitew beibe ziegene aigum ze ning pat lu ze hechit siabe gene chai di mei kacheube lam ge pelam chî mak rei lei ze kacheu de lei. Zai chige chai dibe peu gu kechaipum ze du pe kibaume ne postmortem tew ra hangge du pei lak lei chipau kelei ge ze peram kelo langtone ra hangge kakelang lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne namai kena keu zie 25 ntak mai tingchu nchat 11 hige 110 episode Akashvani ge pelung sam saliabe Mann Ki Baat program bambe ge pa kaningbe ramme salia gu lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister ne namai ntak mai tingchu nchat 11 hige episode 110 gu pelung sam saliabe Mann Ki Baat program bambe ge pelung ning saliabe ngking neime leina Akashvani gu network kecham chambe zaine YouTube channel kecham cham, AIR News, DD News, PMO zaine Information and Broadcasting Ministry gu channel ge du live stream tew gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Vice President Jagdeep Dhankhar nchunai kena keu zie 26 hemamai ge Mizoram Aizawl ge hezie katne hangge wangkeu gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Vice President Mizoram Aizawl ge hezie katne hangge nchunai kena keu zie 26 hemamai ge wangkeube ge 18 Convocation of Mizoram University ge Chief Guest chang gu lei ze acheu, zaine Mizoram 9 Legislative Assembly ge du pesam sa gu, zaine Aizawl Raj Bhavan ge du ngkia wang gu, zaine ki government officialme ramme ze du ngau hedau ze nguampau gu lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge helu tâtewme gu hingde lam gene Indiaram gu centreme peireige helu tâtewme ramme ne nggi ze protest tewbe ze lokat hangge wang dai rabe kena keu hezie 29 riâ sau gai ra hangge kamkeu gai de lei ze acheu de lei. Zaine Indiaram gu centreme peireige helu tâtewme gu hingde lam gene nggi ze helu tâtewme protest tewme ne wang dai rabe kena keu hezie 29 riâ sau ra hangge kamkeu gaibe ze Kanhobari border heram raige helu tâtewme protest tewme benai police sipaime kakge kakleube pat ze protest tewme helu tâtewme mina hangkat chai dibe lam gene lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge wang dai rabe kedibe Lok Sabha election bam rabe mai benai peting naimikpui WhatsApp ramme ge ngaube ze peling makbe fake news lei ze acheu de lei. Election Commission of India, ECIme ne sa ze Indiaram ge wang dai rabe kedibe Lok Sabha election bam rabe lam ge chuna riâ penui ne mâ du liâ ma rei lei ze acheu de lei. Zaine WhatsApp ge anui ngau ze viral tatbe Indiaram ge Lok Sabha election bam rabe lam ge chize fake news peling makbe sam lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram ge wang dai rabe kedibe Lok Sabha election bam rabe ting naimikpui Election Commission of India, ECIme ne wang dai rabe kezingkeu hezie 13 chang gene liâ leu gu lei ze kacheu de lei. Zaine Uttarakhand chângge North East State Assam ge Uniform Civil Code, UCC hingde teiwang rabe lam gene Assam gu government ne state ge Muslimme kû meibe lam ge zaine kelak chakbe lam ge Registration Act repeal tew de lei ze acheu de lei. Zaine Assam gu government ne Assam ge Muslimme kû meibe lam ge kelak chakbe lam ge Registration Act repeal tewbe lam ge Union Minister Giriraj Singh ne sa ze Hindusme gu hingde cham zaine Muslimme gu hingde cham chiza daulak lei ze kacheu de lei. Ndaitewbei ne lau dizai na aiza country ze pampui ze tatmi ze tat bam ra ma lei ze kacheu de lei. Uttarakhand ge chuna hingde Uniform Civil Code, UCC teiwang da zaine chuna Assam ge hingde katne haimena sui dezaine i gu lei ze kacheu de lei. Zaine Congress leader Rahul Gandhi sipui Congress leader Priyanka Gandhi ne, Congress leader Rahul Gandhi ne Bharat Jodo Nyay Yatra tewbe Uttar Pradesh Moradabad ge nzenai kena keu zie 24 kam mai ge herua gai de lei ze acheu de lei. Zaine Congress leader Rahul Gandhi ne Manipur gene Mumbai Bharat Jodo Nyay Yatra tewbe tatchube gene chu ze namai gene Congress leader Priyanka Gandhi, Congress leader Rahul Gandhi ne Bharat Jodo Nyay Yatra tewbe ge herua gaibe ze railangbe lei ze kacheu de lei. Zaine kedeirei nsa yibe siabe tatbe wangbe zaine kedeirei sia dibe nsa ngking du dai ra hangge hegî gu kedeirei nsa a gu channel kachibe Zeme Time gene ngau dai gu lei chipau ziegene haimena subscribe tew kam ne lau. Aigene namai kena keu zie 25 ntak mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei. Ring te lau, ring te.